Hun nautang sungah nipi gukna Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 6, a neu 17, 20 pan 26 ciang. Tua mualtung panin Jesu le a nungzui teelte paisuk uh a, a nung a zui midang tampite tawh munza khatah a ding hi. Jerusalem khua le Judea gam khempeuh le tuipi gei-a om Tairi khua le Sidon khuapite panin a hong pai mihon tampi zong hong om uh hi. Tua mite in ama thuhilhna a ngai ding le a natna uh panin damna a ngah nop manun a hong pai uh ahi hi. Tua ciangin Jesu in a nungzuite en a, "No mizawngte in thupha na ngah uh hi. Pasian gam in note gam ahi hi. Tu laitaka a gilkial note in thupha na ngah uh hi. Na gil uh a vah ding hi. Tu laitakin a kap note in thupha na ngah uh hi. Note na nui ding uh hi. Mihing Tapa hangin mite in hong mudahin, hong tuamkoih a, hong simmawhin, migilo a hong seh ciangin thupha ngah na hi uh hi. Vantungah na thaman ding uh lian mahmah ding ahih manin, tua bang na tuah uh ciangin nuamin lungdamin na diang un. Bang hang hiam cihleh a pu a pate un zong tua bangmahin kamsangte tungah a bawl uh hi. Ahi zongin a hau note in gimna na thuak ding uh hi. Note in nopsakna na ngah khin uh hi. Tu laitak nek ding an tampi a nei note in gimna na thuak ding uh hi. Note na gilkial ding uh hi. Tu laitakin a nui note in gimna na thuak ding uh hi. Note dahin na kap ding uh hi. Mi khempeuh in note hong pahtak bawl ciangin gimna a thuak ding na hi uh hi. Bang hang hiam cihleh a pu a pate un zong tua bangmahin kamsang zuaute a pahtak bawl uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.